paparingan kemudahan ku Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ayo kamu nih, sami wae. Sami wae, jengkol sama jengkol. Tidak ada suara. Gen. Itu bisa dilanjut. Kumaha ibu bapak kabarna daralaman? Alhamdulillah. Beneran luas ngomongna beda. Sing daralaman sing sararehan. Nepangkeun abdi adebaran ibu. Mohon urang kaos doa sasi Rajab sinarang sasi Sa'ban tuturikeun abdi kusantayana. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'ban wa ballighna maqasidana waghfir dhunubana Allahumma sholli wa sallim wa barik wa karim wa majid wa sarrif ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sadaya jamaah nu dimuliakeun ku Allah, bahwasana peringatan Isra Mi'raj Sayyiduna wa Habibuna wa Maulana Muhammad adalah peringatan yang mulia, peringatan yang agung, peringatan yang istimewa. Kenapa disebut peringatan yang mulia? Karena mengantarkan derajat umat Nabi kepada derajat yang lebih mulia, yang pada hakikatnya adalah memperingati Isra Mi'raj itu adalah mengingatkan akan diperintahkannya umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sholat 5 waktu. Lalu kenapa kita selalu memperingati? Supaya kita itu tidak lupa terhadap sejarah. Selalu diingatkan setiap tahun di kampung-kampung, di kota-kota, di majelis-majelis, dari mulai tingkat DKM sampai tingkat nasional, oleh Bapak Presiden ini peringatan Isra Mi'raj diperingati, sehingga kalau peringatan Isra Mi'raj ini adalah peringatan yang tidak benar, tidak mungkin aparatur pemerintah kita memperingati termasuk di gedung negara, termasuk di Istana Bogor oleh Bapak Presiden. Bahkan bukan hanya peringatan Isra Mi'raj, peringatan Maulid Nabi diperingati oleh umat Nabi, bukan hanya kalangan RT
tiungan yang sok ngetenya umpama nyarareng kopeana nyarareng deh aslinya tuh turun masa langsung dibenerkan. Ini adalah peringatan yang sangat mulia, acara yang sangat istimewa, acara yang sangat agung, mengantarkan derajat umat Nabi kepada derajat yang mulia dan yang agung. Ini sejarah mengingatkan akan keagungan Nabi, mengingatkan akan kebesaran Nabi, mengingatkan akan keistimewaan Nabi. Karena peringatan Isra Mi'raj, kejadian Isra Mi'raj adalah suatu kejadian yang sangat fenomenal. Tahu jenak? Fenomenal. Tahu jenak Bu? Fenomenal. Suatu kejadian yang belum pernah terjadi. Suatu kejadian yang belum pernah dilakukan oleh siapapun. Jangankan bangsa manusia, kalangan Nabi dan Rasul pun, hatta Abu Bashar bapaknya manusia Nabiullah Adam alaihissalam belum pernah melakukan perjalanan seperti perjalanan junjungan baginda Nabi besar Muhammad. Belum pernah. Belum pernah. Hanya dilakukan oleh baginda Nabi saja. Ini membuktikan bahwa Nabi kita itu Nabi yang hebat. Bagaimana tidak hebat? Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ketika dikandung oleh ibundanya yang bernama Sayyidatina Aminah, itu Siti Aminah belum pernah merasakan ngidam, lir, jangar, sebal. Aslinya pan pamajikan kurang mah sebal itu ngandung oge tuh. Teboga duit sebal. Teboga beas sebal. Ningali leungeut salaki. Edan pamajikan itu. Coba Sayyidatina Aminah ketika mengandung Nabi tidak pernah merasakan lelah, letih, lesu. Bahkan semakin tua kandungannya, inner beauty tambah cantik Bu Siti Aminah ketika mengandung. Beda dengan pamajikan kurang mah. So semakin besar bentuknya, maka semakin sebel kamempona. Bujur kahanap, betul kaharep, melendung. Ketika lamun badai hees teh, masya Allah, bingung. Mau diheesan bingung bisa. Ibu hamil mau tidur, rek nyangingin, engap, rek nangkalak, engap, rek nangkuban sieun itu. Ibu hamil. Tapi kalau Sayyidatina Aminah tidak merasakan seperti itu. Bahkan ketika baginda Nabi lahir, masya Allah, ketika Nabi lahir, sajidan Nabi langsung sujud. Apakah ada bayi yang Allah ciptakan yang terlahir dari ibundanya langsung sujud? Apakah pernah ada? No, tidak ada. Bayi terlahir langsung sujud. Hanya baginda Nabi. Bahkan bukan sujud saja, ia membukakan kedua matanya. Ketika membukakan kedua matanya, tembus penglihatan yang menembus 7 lapis bumi. Coba. Setelah sujud rafi'an ra'sahu ila sama, Nabi mengangkat kepalanya ke langit. Ketika
penglihatannya menembus 7 lapis langit. Apakah ada manusia bayi yang terlahir seperti ini? Hah? Jawab semuanya yang kompak. Yang kompak. No. Orang-orang tidak ada. Hah? Bahkan keagungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan hanya nampak baru lahir, dijelaskan oleh ulama-ulama Allah di dalam kitab Maulid, seperti karya daripada Al-Imam Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, kitab Maulid daripada Simtuturah. Al-Imam Abdurrahman bin Muhammad bin Umar bin Muhammad bin Ali bin Yusuf bin Muhammad Al-Dailai, Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Habib bin Syekh Bakar bin Salim, Syekh Ja'far Al-Marjani. Di dalam kitab-kitab Maulid dijelaskan keagungan baginda Nabi, bahwa baginda Nabi dari sejak kecil sampai di akhir hayatnya belum pernah terlihat bayangannya. Baginda Nabi belum pernah terlihat bayangannya. Nih abdi aya bayang-bayang itu. Ayahnya. Ini cahaya listrik. Wah. Nabi kalau berjalan di bawah terik matahari tak terlihat bayang-bayang. Bahkan keagungan, kehebatan dari baginda Nabi, Masya Allah, ketika Nabi berjalan melewati suatu pepohonan yang begitu besar, yang belum pernah doyong era tangkap kayu deng. Walaupun dengan terpaan angin yang sangat kuat, ketika baginda Nabi melewati itu tangkal kai cepat doyong. Apa artinya? Menghormati kepada junjungan Sayyidina wa Habibuna wa Maulana Muhammad. Hebat tidak Nabi kita? Agung tidak Nabi kita? Bahkan ketika ada seorang penyair dari Yaman disewa oleh Abu Jahal yang bernama Hasan. Wahai Hasan, kau adalah seorang penyair yang hebat, buatlah syairan yang isi syairan tersebut hinaan kepada Muhammad. Saur sahab Abu Jahal disuruh membuat syair yang isinya adalah menghina Nabi. Maka apa kata Hasan? Saya ingin dulu melihat Nabi. Tunjukkanlah wahai Abu Jahal, Abu Lahab, kepada saya mana yang namanya Muhammad. Setelah aku melihat wajah Muhammad, baru aku bikinkan syair yang tujuannya menghina Muhammad. Lalu ini Hasan dibawa, ditunjukkan kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang pada saat itu Nabi berada di sekitar Ka'bah. Lalu ditunjukkan, wahai Hasan, itu adalah Muhammad. Ketika dipandang wajah Nabi oleh seorang penyair yang akan membuat syairan isinya menghina Nabi, langsung keluar di dalam mulutnya kata Hasan, wa ajmalu minka lam tarabatu aini wa ahsanu minka wa ajmalu minka lam tarabatu aini wa ajmalu
wa ahsanu minka lam talidin nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli 'aibin ka'annaka qad khuliqta kama belum pernah melihat kedua mataku ini ajmalu minka manusia yang lebih indah seperti dirimu wahai Muhammad. Saya belum pernah melihat manusia, kedua mataku ini belum pernah melihat manusia yang seindah wajahmu wahai Muhammad. Eta Abu Jahal koplok menitah mainan adon uji. Wa asanu minka anta lidin nisa'u wa asanu minka lam talidin nisa'. Lam talid tidak melahirkan perempuan manusia atau anak seindah dirimu wahai Muhammad. Khuliqta mubarra'an min kulli 'aibin. Khuliqta, kau diciptakan wahai Muhammad mubarra'an, terbebas an kulli 'aibin, dari setiap kekurangan. Ka'annaka qad khuliqta kama tasha', seakan-akan kau diciptakan sesuai dengan keinginanmu, kehendakmu sendiri. Ini bagian nanti. Halo. Maka apa? Qamarun langsung keluar dari mulutnya Sayyid Hasan ini. Yang mana ini Hasan itu adalah orang kafir, tidak beriman kepada Nabi. Pada saat itu melihat wajah Nabi, dia langsung bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka rasulullah. Apa kata Hasan? Kata Hasan, wa kaful mustafa kan waladina, dan kedua telapak baginda Nabi bagaikan bunga mawar yang mekar. Wa idruha yabqa ila masad ayadi, dan wanginya ketika bersentuhan bersalaman dengan tangan baginda Nabi, ia betul kekal. Wanginya tidak hilang-hilang. Sampai diriwayatkan ada bocah anak kecil, lalu rambutnya, kepalanya ini diusap oleh baginda Nabi sampai baginda wafat. Bocah itu dewasa sampai kakek-kakek, maka rambutnya, kepalanya tetap wangi. Hebat tidak? Masya Allah. Wa itu hayat idza masat ayat. Wa amma nawaluha kullal ibadi habibullah ya khairal baraya. Wa amma nawaluha, wa amma, dan menyeluruh apa nawaluha, karunianya
sayyidina wa habibuna wa maulana Muhammad. Qul lana ibadi, kepada seluruh hamba-hamba. Maka kata Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Bahkan waladillahu bal kana nura qulil huda laula dhuhura wa lam yakunil huda laula dhuhura wa kullul qawli analu binuri toha qamarun. Masya Allah. Wala dilullahu balkana nura wala dillu wala dillalahu, dan tidak ada bayang-bayangnya lahu kepada baginda Nabi ketika baginda Nabi berjalan di bawah terik matahari. Itu tidak ada bayang-bayangnya. Kenapa? Balkana lahu nura, karena baginda Nabi itu adalah cahaya. Baginda Nabi itu cahaya. Ada di dalam sholat, ada di dalam sholawat. Sholawatnya itu kalau nggak salah, Rabbi khalaq Toha mirun fihi ihtiram fihi ihtiram nadahu bil ya mukhtar antal amin antal amin. Rabbi pangeran abdi khalaqah nadamal toha kakanjin Nabi minurin tina cahaya. Jadi Allah membuat Rasulullah itu dari apa? Cahaya. Bu, Pak, ini harus berpikir ya. Awas, jangan sampai lola atau lewet. Ada yang disebut alam ahdiyah, suatu alam yang mana Allah belum menciptakan makhluknya, hanya ada Allah saja. Jangan dibayangkan, nggak bakalan dibayangkan. Maka pada saat Allah belum menciptakan makhluknya, belum ada atas, belum ada bawah. Can aya luhur, can aya handap, can aya jero, can aya luar, can aya kidul, can aya kaler, can aya wetan, can aya kulon, can aya ayeuna kamari engke can aya. Waktu jeung tempat ge can aya, da makhlukna ge can aya, makhlukna ge can aya. Rek kumaha aya waktu, rek kumaha aya tempat. Lalu Allah menciptakan apa yang pertama Allah ciptakan? Nur Muhammad. Setelah Allah menciptakan Nur Muhammad, maka pertama yang Allah ciptakan apa? Nur apa? Muhammad. Maka pada saat itu ada waktu dan ada tempat. Contoh, ketika ia tutup tutup gelas, diciptakan ku api cerek, aya luhur teh, aya luhureun tutup, aya hanapeun tutup, gigireun tutup, kiri kanan tutup, lamun di kieu aya luhur aya hanap teh di dieu. Ini yang pertama Allah ciptakan itu adalah Nur Muhammad, cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dari Nur Muhammad ini ada dua ajaran.
Kalau pendapat leluhur orang Sunda, dari Nur Muhammad ini keluar cahaya opat, koneng, hideung, beureum, bodas. Naon cenah? Beureum bodas. Tinu hideung jadi tanah, tinu beureum jadi seuneu, tinu koneng jadi angin, tinu bodas jadi cai. Ayat menyebutkeun ieu dina kitab Sirul Asrar. Dina Nur Muhammad ini menjadi qalam, menjadi lahir mahfuz, menjadi aks, menjadi kursi. Lamun cekaruhun Sunda menjadi cahaya, cahaya hideung menjadi tanah, cahaya bodas menjadi cai, cahaya koneng menjadi angin, cahaya beureum menjadi seuneu. Maka ketika ada yang bertanya, heula keneh Semar apa heula keneh Nabi Adam? Coba heula mana? Kan? Heula mana? Heula mana? Heula Nabi ada. Ari Nabi Adam dijieun tina naon? Tina tanah. Berarti heula tanah heula Nabi Adam. Heula tanah tah eta tanah teh disebut Semar PH. Ari Semar teh samar. Siloka sindir, sambil sirik siloka sandi sasmita. Nebikeun ka ulama baheula mah teh nerapkeun ka tauhidan teh ceuk ngawujudkeun perwujudan Semar dina pawayangan kuno kawan. Siloka ari kolot baheula mah siloka. Contoh kembang 7 rupa, 7 poe, 7 peti, 7 mulut, 7 sumur, 7 bebetian, kabeh 7 udah 8. Ya gitu. Sok dina anggota ieu dina sirah urang aya sabaraha liang. 2 panon, 2 irung, 2 ceuli, 1 bibir sabaraha? 7. Halo. Nabikeun ka jadi siloka kembang 7 rupa. Naon kembang 7 rupa teh? Kembangkeun nu 7 rupa. Nu aya di diri manusia. Titipan Allah Subhanahu wa taala ku gawe sesengitan yang ibarat kembang. Mana nu 7 teh? Kawasa kersa kuningan hirung ningali ngandika ngadangu. Ieu jeung ieu teu pasti parupuyan nyeun sasaden jeung menyan. Ari menyan teh mentak cinyaan, digawe cinyaan, masantren cinyaan, sakola cinyaan, pepelakan cinyaan, digawe cinyaan, jadi ajengan cinyaan, jadi ustad cinyaan, jadi guru cinyaan, jadi ukani kudunya. Naon sababna? Loba zaman kiwari mah barudak Sunda anu ngeneangan gaji anu daging diculkeun. Neangan naon cenah? Ari daging tah eta teh poho kana menyan. Poho kana naon? Menyan. Ari menyan didurungna kunaon? Bea ku sadama. Kunaon menyan didurungna? Ruha. Naon cenah? Ruha. Naon ari ruha teh? Ruh anu hak. Sok digawe cinyaan tapi kudu make ruh anu hak, hate nu luas, hate nu ikhlas.
engkena bakal kebul diterima. Kolot banget. Tuh lihat deh. Dalam dibuka bab menyan, bab mengukus, ia mau beres sabeting Pak. Ngabuka naon sasaje. Tina kecap sasajen teh sajian teh tah ieu sajian opieun lah tah hidangan itu arisak teh ajaran jian teh kamanunggalan jadi sasajen teh ajaran ka tauhidan tah ieu teh berusaha barudak zaman kiwari mah dijauhkan tim kari itu dijauhkan tina karuhuna supaya jauh di buru-buruna jauh di kolotna jauh di karuhuna kadituna cenah jauh di Allah jeung Rasul itu ibu-ibu biasa bangga isa harees ke hees maca Quran maca sholawat kumaha ayeuna ikatan cinta beres dah jeung judulna ge ikatan cinta atuh kasaha kudu ikat cinta teh ka Allah jeung Rasulna ceun iya ceunah lain kasih anjing kasih Elsa Aldebaran bukan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ikatan cinta yang sebenarnya tah ayeuna rek cinta ka Allah kumaha, rek cinta ka Rasul kumaha, da ka Allah na jeung Rasulna ge teu wauh atuh. Rek maca zikir la ilaha illallah nabi kumaha, da ka Allah na ge teu wauh, rek tembus maca sholawat kumaha, ka Rasulna ge teu wauh. Ka Rasulna, ka Allahna teu wauh. Sehingga pentingnya Rabbi Rasulullah khalaqa tauha min nurin dari cahaya fihi ihtiramun fihi eta tetep dina nur ihtiramun ari kamulyaan. Allah ciptakan dari cahaya yang penuh dengan kemuliaan. Nadahu bil ya muhtar nada ngagro Allah kepada baginda Nabi. Apa kata Allah kepada Nabi? Akbil ya muhtar, menghadaplah wahai yang terpilih. Isra Mi'raj. Isra Mi'raj. Antal amin, kau yang terpercaya, kau yang terpilih, kau yang terpercaya. Nabi Matara bohong. Coba. Begitu hebatnya, begitu agungnya baginda Nabi, sehingga para sahabat tahu terhadap keagungan Nabi. Sampai-sampai ketika Nabi wafat, ada sahabat yang mengangkat tangannya, pergi kepada pasir, mengangkat kedua tangannya, meminta kepada Allah, Allahumma akmi basari hatta la ara ahadan min ba'di habibi. Ya Allah, butakanlah kedua mataku ini sehingga aku tidak bisa melihat siapapun setelah aku melihat wajah Maulana Muhammad. Namun sababna percuma bisa ningali kitu bisa wajah kanjeng Nabi nu ditingalina. Percuma. Ini sahabat. Karena apa? Karena sudah tahu hakikat Nur Muhammad. Karena sudah tahu hakikatnya baginda Nabi. Ketika kita membaca salawat assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habibullah, siapa
yang ketika dibacakan salam sok sanajan ku jalma anu bodoh, jalma anu lamongan ku dosa, jalma tukang mabok, tukang arok, tukang nyingsakeun anro, jalma anu nangis dosa we, terus membaca salam assalamualaikum ya Rasulullah, maka Allah mengembalikan ruhnya untuk menjawab salam jelema paling gede-gede dosa. Coba Nabi jadilah menulis hafal Nabi, nulis hayang baca sholawat terus kan. Masya Allah, Masya Allah. Bukan hanya ingin membaca sholawat kepada Nabi, bukan hanya ingin berzikir kepada Allah, tapi melakukan apa yang telah Allah Nabi perintahkan. Bu, halo, ini ajaran Nabi, tidak ada ajaran yang paling mulia melebihi ajaran Nabi. Mual aya ajaran numpang mulia-muliana sok. Sok mana ajaran numpang agung-agungna ngaluhuran ajaran Nabi no teu aya. Ya ajaran Nabi harus kita pegang teguh. Ajaran Nabi setelah Nabi wafat dilanjutkan oleh putranya yang bernama Sayyidina Ali, Sayyidatina Fatimah bersama para sahabat. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Ketika Sayyidina Utsman, Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali wafat, ajaran Nabi dilanjutkan oleh putranya yang bernama Al-Imam Hasan wal Husain. Imam Husain wafat, ajaran Nabi dilanjutkan oleh putranya yang bernama Al-Imam Ali Zainal Abidin. Al-Imam Ali Zainal Abidin wafat, dilanjutkan oleh putranya yang bernama Sayyidina Muhammad Bagir. Sayyidina Muhammad Bagir wafat, dilanjutkan oleh putranya yang bernama Sayyidina Ja'far Shadiq. Sayyidina Ja'far Shadiq radhiyallahu anhu wafat, dilanjutkan oleh putranya Al-Imam Ali Al-Huwaidi. Al-Imam Ali Al-Huwaidi wafat, dilanjutkan oleh putranya yang bernama Sayyidina Muhammad Nagib. Sayyidina Muhammad Nagib wafat, dilanjutkan oleh putranya Sayyid Isa Nagib. Wafat, dilanjutkan oleh putranya Sayyid Ahmad Al-Muhajir radhiyallahu anhu. Wafat, dilanjutkan oleh putranya Sayyid Ubaidillah. Wafat, dilanjutkan oleh putranya yang bernama Sayyid Alwi Awwam. Wafat, dilanjutkan oleh putranya Sayyid Muhammad. Wafat, dilanjutkan oleh putranya Sayyid Abi Sa'di. Wafat, dilanjutkan oleh putranya yang bernama Sayyid Muhammad Khalid Qasam. Wafat, dilanjutkan oleh putranya yang bernama Sayyid Muhammad Sahib Mirbat. Wafat, dilanjutkan oleh putranya yang bernama Sayyid Amil Fakih. Wafat, dilanjutkan oleh putranya yang bernama Sayyid Abdul Malik At-Tabar Khan. Wafat, dilanjutkan oleh putranya yang bernama Sayyid Abdullah Khan. Wafat, dilanjutkan oleh putranya yang bernama Sayyid Ahmad Jalaluddin Khan. Wafat, dilanjutkan oleh putranya yang bernama Sayyid Sulaiman Al-Baghdadi. Wafat, dilanjutkan oleh putranya oleh Sayyid Abdurrahman Sunan Panjunan. Wafat, dilanjutkan oleh putranya Syekh Muhammad Sunan Pamalekaran. Wafat, dilanjutkan oleh putranya yang bernama Sayyid Muhammad Nur Solih atau yang disebut dengan Eyang Kusuma Dinata atau yang disebutkan Gen Pangeran Santri Sumedang. Lanjut, wafat oleh putranya, dilanjutkan oleh putranya. Ketika wafat Kanjeng Pangeran Santri, beliau mempunyai putra 6. Putra yang paling besar yang bernama Eyang Prabu Angkawijaya menjadi raja di kerajaan Sumedang Larang, bernama bergelar Eyang Prabu Besan Ulun. Mempunyai adik yang namanya Kiai Rangga Haji.
mempunyai adik yang namanya Kiai Demang Wata, mempunyai adik yang bernama Santoan Wirakusuma, mempunyai adik yang namanya Santoan Cikeruh, mempunyai adik yang bernama Eyang Santoan Awirwan. Hati-hati, daerah Jatinangor, kecamatan Jatinangor yang dulunya adalah kecamatan Cikeruh, yang dulunya kecamatan Tanjung Sari. Ini wilayah dulunya Tanjung Sari, lalu menjadi Cikeruh. Setelah Cikeruh menjadi Jatinangor. Jatinangor itu dari kata Jatinangora. Naon cenah? Jatinangora. Ini yang Mekah yang menyampaikan. Artinya apa? Tempat neangan jati diri budak orang. Nah, dengan ayat terkenal Jatinangor, ayatnya terkenal Jatinangor ketika didirikannya Universitas IKOPID yang diresmikan oleh Presiden Soeharto. Cikeruh, Jalan Jatinangor. Lebih anak jadi Nangor. Awas, ini adalah sejarah. Dulu peradaban Islam dikembangkan oleh Santoan Cikeruh, oleh Santoan putra Kanjeng Pangeran Santri Sumedang. Santoan Cikeruh ini seorang wali, seorang ulama besar. Disebut Santoan itu dari kata santuan. Apa artinya santuan? Santuan itu suatu panggilan kajalma anu papak pepak ku ilmu. Santuan. Pan urang mah tuan, ieu mah lain, make sang. Mun urang mah maha tuan lah kitu tah. Santuan teh sang Prabu, sang maha segala-galanya. Itu tah. Ieu mah kajalmi santuan. Jadi santoan teu beda jeung baheula ketika Sunda wiwitan ceuk nyembahna teh ka sembah Sang Hyang Widi, sembah Sang Hyang Tunggal. Datang we Pangeran Santri Syekh Sulaiman Al-Baghdadi, Maulana Syarif Hidayatullah, jadi we sembahyang. Sembahyang tina sembah Sang Hyang. Ayeuna saya teh tina kecap sahaya teh naon? Aman abdi teh tina abdun hamba gitu. Halo, nah aya bahasa Gusti Prabu, ari Gusti mah panggilan ti abdi karaja, nyebutna teh Gusti, lain Gusti Allah beda deui. Gitu. Nah, ketika ada ternyata yang maha segala-galanya tibatan raja, maka disebut Gusti Allah. Gitu. Kumaha Gusti we, Gusti nu mana? Nya eta urang mah Gusti Allah, lain Gusti Prabu. Itu jadi urang teh abdina Gusti Pangeran Allah, lain abdina Gusti Prabu. Paham? Baheula mah kumaha? Abdi Gusti Prabu. Kaula teh abdina Gusti Prabu. Tah baheula aya mah kaula abdi Gusti Allah. Nah ini sehingga di daerah urang teh menjadi pusat penyebaran ajaran Islam. Tidak sedikit ulama-ulama yang terlahir daripada wilayah urang sadaya. Numun baheula mah Tanjung Sari teh. Panginten di dieu tadi diuningakeun pangarsa Mama Kiai Muksid. Sebelumnya ada siapa? Mama Eyang Hasan Abdullah di Sawah Dadap. Siapa beliau? Gurunya Kiai Hasan Mustafa
Siapa Hasan Mustafa? Penghulu Bandung. Anu membuat kitab tentang masalah kitab tauhid Kasundaan. Anu mana wiridana lagi anjeunna mah aheng. Wiridana lagi cek aing Allah mah batur, cek batur Allah mah ali, cek aing Allah mah sah. Eta teh ciga kitu bener eta teh. Eta teh bener nyata la ilaha illallah teh eta teh. Tuh lebihkeun ka kitu tah. Kiai Hasan Mustafa teh muridna Kiai Hasan Abdullah Sawah Dadang. Gitu. Ayeuna mah teu aya pasantren teh. Da aya ayeuna pesantren teh. Geus palaputrana masih aya teh. Nya samilah kos di dieu gitu. Da aya pasantren mah. Ibu disebut lagi Kiai Mahiwal. Naon sababna pangan disebut Kiai Mahiwal? Saur anjeunna teh ceuk ngajeblah dina pangko teh nu beunghar teu wajib zakat. Kiai Hasan Mustafa teh nyaeta guruna pangarsa Mamarene. Guruna pangarsa Mama Ahmad Jarkasih Cibaduyut. Guruna pangarsa Mama Bojo Kiai Hadi Hasan Mustawi. Kiai Hasan Mustafa. Akhirna eta ka Kiai Hasan Mustafa di demo. Pak Kiai Hasan Mustafa ayeuna hidup ngaluarkeun fatwa. Naon fatwana? Cek hidup cek pangarsa nu beunghar teu wajib zakat. Emang heueuh nu beunghar teu wajib zakat. Ieu loba nu bala beunghar cenah teu jara zakat. Ke saha nu beunghar? Dan nu beunghar mah Allah. Nu beunghar mah saha? Allah. Teu beda jeung cek abdi kamari ngawas ye. Cek abdi teh kieu ari ngaran maksiat teh ibadah. Ciptaan Allah, kersane Allah, dapalan Allah mutu mata jadi ibadah, kabeh jadi ibadah. Hatta maksiat jadi leres teh. Tuh kan bingung. Mun dijauhan jadi ibadah, ari dilakukeun mah jadi maksiat. Lamun dijauhan. Karena itu dilakukeun jadi ibadah, kene bawa. Ya, maksiat jadi ibadah lamun dijauh. Harus bahkan ganjarannya lebih gede tibatan taat. Ngajauhan maksiat mah ganjarannya lebih gede. Paham? Nah ini Bu. Ini Masya Allah bahwa harus kita kembangkan kembali. Harus kita kembangkan kembali. Jatinangor, Jatiroke. Halo. Nepikeun ka universitas aya di urang. Nepikeun ka ayeuna teu Brimob ge aya di urang. So ieu teh ajieun lamun urang daek mikir mah ieu teh ajieun neng. Pabrik aya di mana? Di urang-urang teh cenah ngalumpatan ka ditu, ninggalkeun ibu. Geus we keluar SMA mah gawe keun we kuliah we asupan ku batur we kuliah mah. Halo. Padahal orang sini itu bisa membahayakan, bukan hanya membahayakan negara batur ge bisa bahaya ke orang dia. Diberi di sini jadi pesol orang dia. Saha bisa jadi senjata? Bener kan? Dan ngaruling itu. Terus ulah nyen kitu, nyen bola we, nyen bola. Nyen gelasan. Ngarambut we di pabrik. Neangan gaji we, neangan gaji. Keun tok daging mah ulah.
Padahal lembur urang ieu didikan para wali. Hatta dudikeun ka ayeuna peribados teu acan kuninga hakikatna di mana makom Eyang Satuan Cikru. Ieu abdi muka naskah. Ya. Jadi kalau dari Pangeran Sandri mempunyai putra Prabu Gesan Ulun, mempunyai putra Pangeran Raga Gede, ngagaduhan putra Pangeran Ki Bagosru, ngagaduhan putra Eyang Panembahan, ngagaduhan putra Pangeran Karun Kusuma Dinata, Eyang Kanumaja, ngagaduhan putra Pangeran Karun Kusuma Dinata, ngagaduhan putra Eyang Kanumaja, ngagaduhan putra Eyang Ratu Ajeng Diningrat, ngagaduhan putra Eyang Suryanagara, ngagaduhan putra Kangjeng Pangeran Kornel. Nu patungna dicadas Pangeran nu ngagaduhan putra Eyang Kusuma Yuda, nu ngagaduhan putra Kangjeng Pangeran Sugi. Sangjeng Pangeran Sugi ngagaduhan putra Eyang Arya Suryaat Maja, Eyang Mekah teh. Nu ngawakapkeun Masjid Agung Tasik, nu ngawakapkeun pesantren Cipasung, nu ngawakapkeun pondok pesantren Condong, nu ngawakapkeun Masjid Agung Singaparna, Masjid Agung Mangakerja, pondok pesantren Cigalontan, di mana wakafna Masjid Agung Malangbong. Saha pertama Bupati Garut? Raden Adiwijaya. Saha Raden Adiwijaya teh putra Pangeran Kornel Sunda. Saha putra pertama Bupati Tangerang? Pertama Bupati Tangerang nyaeta Eyang Wirakara. Sang Eyang Wirakara teh raina Eyang Wangsakara, putrana Pangeran Rangga Gede, incuna Prabu Gesan Ulun. Tuh di Kerawang, di Tasik, Sukapura, ieu Sumedang loh. Nah, ini Sumedang dikerdilkan, Sumedang dikecilkan. Hati-hati. Kenapa Sumedang dikecilkan? Karena Masya Allah, ketika bubarnya Pajajaran, mahkota Binokasi tidak diberikan kepada kerajaan-kerajaan yang ada di Jawa Barat, tetapi diberikan kepada kerajaan Sumedang, sehingga harus meneruskan kerajaan Pajajaran, kerajaan Sunda oleh Prabu Gesan Binokasi. Ai Binokasi teh tina Binakasi, ari Binakasi teh ikhwan, dulur, saudara. Gitu. Hati-hati. Ibu-ibu di dodoho aya budak orang, budak sakola ku HP. Sakola kamari dina HP. Ibu-ibu TikTokan, selfie-an. Aing mah sih lagu barudak main di gerak FD whisky, brandy, martini, AO, vodka, Manson, bir, restoran, terus kopi mirip. Masya Allah. Ini kalau dibuka sejarah, Masya Allah. Kalau dibuka sejarah, mereka itu sangat sakit hati terhadap Islam. Kenapa sakit hati terhadap Islam? Nih, ngescek pokoknya mah gitu lah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Insyaallah tanggal 10 April hari Sabtu pagi Pribados mengadakan ziarah kubro keliling leluhur Sumedang. Ini pakai motor konvoy, mengundang secara resmi di hadapan Pak Ketua Irma. Pokoknya abdi mengundang ya itu kepada seluruh Irma. Kumaha cenah ibu-ibu ini bade diri mana tong kana motor kana dolak. Abdi mah gaduh Avanza, maka bade Avanza, bade Innova, bade naon bae ge. Abdi gaduh truk mangga kana truk kana naon. Pokona mah tabuh 7:30 kempol di alun-alun Tanjung Sari, di Masjid Agung Tanjung Sari. Jadinya urang konvoy. Kamana? Ka Kangjeng Pangeran Santri Sumedang. Di Kangjeng Pangeran Santri Sumedang terasa Kangjeng Pangeran Sugi. Kangjeng Pangeran Panembahan. Sadaya Kangjeng Sumedang, Kangjeng Pangeran Kornel. Pendiri bangsa, pendiri
Jawa Barat. Jadinya transkonvoy kayak Prabu Gesan Kulun itu naik ke luhur. Nah gitu kurang doa di mana para kekasih-kekasih Allah nyambungkeun sanad urang, nyambungkeun lalamutan urang ka karuhun urang supaya dibuka basyirah urang ku Allah Subhanahu wa taala. Gitu. So aya budak teh dengan ongko pinter tapi kabalingeun gitu nya nya. Terus aya budak teh cipleuy geuningannya budak teh teu bergairah. Geus we pokona mah letoy pokona budak teh. Nah, eta teh tertutup eta teh basyirahna. Mun aya budak awewe teu payu-payu geuningan aya di situ nya nya. Budak lalaki teu payu-payu padahal kurang kumaha. Beungeun tepatnya alun beungeun alus. Ini kunaon teu payu. Ngado di papatahan itu napa we itu tidak mempunyai hati tapi mata hatinya tertutup. Awas, hati itu mempunyai mata, hati mempunyai mata, hati mempunyai telinga, hati mempunyai mulut. Kalau menurut bahasa kitab itu basyirah. Basyirah. Ketika kita sering berziarah ke makam wali, mencintai para wali, para salihin, para ulama, maka basyirah kita akan dibuka, mata batin kita akan dibuka, sehingga kita mampu melihat jodoh aku siapa ya, menantu aku siapa ya, ternyata nujabri juga nyarita di hari ini. Nah, seperti itu ya. Mudah-mudahan daripada peringatan Isra Mi'raj Sayyiduna wa Habibuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ibu, Bapak, kita tahu kepada Nabi. Sehingga kalau sudah tahu kepada Nabi aman. Semua adalah saudara. Mau jalan ka dieu we, rek jalan ka ditu we. Nu penting mah tepi ka saha? Ka Gusti. Nu penting mah tepi ka Nabi. Gitu. Da geus hafal nabina, rek jalan ka dieu we. Tapi lamun can hafal ka Nabi di jalan geus parasea. Di jalan geus para. Dan teu hafal ka saha? Ka Nabi, teu hafal ka Allah. Kulantaran teu hafal ka Allah, teu hafal ka Nabina, lalu Pak, yo di jalan oke geus parasea nepi moal ka Allah. Moal. Rek jalan kayak Prabu Gesan Ulun, ari geus hafal Sumedangna mah rek lawan parakan Hunjang rek lewat parakan Tanjung Sari tapi lamun can apa ka dieu teh bisa jalan teh lain saja ka dieu. Cek aing ka dieu lain sia teh ka dieu. Ayeuna garelut ceu jalanna teh nepi. Pasea heueuh. Naudzubillah ini hari kita kenali Allah dan Rasulnya dengan istiqomah. Mudah-mudahan sing dibuka basyirah mata batin Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hamdan wa syukur, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.